In zavai good morning vek ule ni thar do tak min petolal pa chu fakin omro se tu kina thu thiang hlim kan ngai thla ho tur chu FSC khwami tin he na tir ko pola le khathon bung khata changa bung thum na thlengin ani FSC bung khat chibai buk na pola pathian du zonga Krista iswa tir ko chuan mi thiang hlim FSC khwa om Krista iswa a mirin om ten he na chuan pathian kan pa le lalpa iswa Krista hne na ta khongai na le remna in hne na omro se Krista atharau lamal somna kan lalpa iswa Krista pathian le pa chu fakin omro se ani chuan van hmuna te khian Krista a chuan tharau lamal som sakna tin reng in mal min soma mangai na thiang hlim le soisel bawin ama ma a kan om theina turin leilung pian ma in Krista a min thlan angkhan a khongai na ro puizia faktorin ama lungdu a lom zong angin iswa Krista zara ama tan fa asiam tura min lo ruat lok to awangin chu khongai na chu du taka a chuan a thlonin min pe a athisen awangin ama a chuan kan tlan na kan nei ani a khongai na nga zia angze la kan bo chiat na tengai dam na chu khongai na chuan aman fing tak le rem shatakin min vor ani adu zong thuru kan hne na min shatirin hun bikim khosak huna alom zong engkim wana thil omte leichunga thil omte po Krista a fo khom tur chu ama inti atum angkhan ama nge ya chuan ani ama du zonga remruat angzela thil engkim ti tu tum anga ruat lok ni to in ama bok chuan a ro tur siam kan ni keni Krista lo be se masato te he aro pui fakna kan lo ni na torin ama chuan nang ni po thu tak chu in chan dam na chanchin cha chu in ngai thla ka rin po in rin nu in ama chuan tharau thia hlem tiam chuan chin che in omkha chu pathian ro pui zia faknan ama ta nge tlan chwa na torin kan ro lwa na tora zakham na ani pola chong china chu wangin ke po in lalpa iswa a rinna inzinga om mithiang hlim te zong song chunga in lan tir bok chin chu kalau shiatin kan lalpa iswa Krista pathian ro puina pa chuan ama shiat na konga fin na le shiat chian tir na tharau apek theina tur cheu in ka chong chai na te chuan in minglamin in chunga lom thoshil ka bang lo chuti chuan in thinlung mitte ti wara lo omin ama ko na be se na te mithiang hlim howa chuan a ro lo tur ro puinga ziate mithi nga ta akai tho lai le lal na te thunei na te thilti thei na te ro rel zong song te he mi khovela chau ni lawa khovel lo la om tur po a ming saktin reng te chung da ya van hmuna te ading lama a chhut tir laia Krista a tho a thashui chakna tho zia angzel khan keini ring tu te lama athil ti theina len na sat zia te hi eng ange ani in shetheyang tin thil engkim akin hnuaya ada a ama chu engkim chunga luatan ko shan hne na chuan ape a ko shan chu ataksa ani engkim atikhat tu famkim na chu FSC bung ni thina atanun na nangni po in bo chiat le in swal te awanga thi in ni lai khan atinung chu ani chunga te chuan mana khan he khovel dan anga in omkha borwa ka thune nalal tuna oilo fa te chunga thok mek tu tharau dan ang hian chung oilo fa te zinga chuan ke ni po mana chuan ti sa le ril rudu zong ti in kan ti sachak ne te angin kan om veka midang te ang bokin thin urna fa apiang reng kan ni kha nima sela pathian chuan khongai na anga in ami mangai na nasatak awang khan kan bo chiat na te awanga thi kan ni lai me pu in Krista rwalin mintinung ve a khongai na chandam in ni ta e Krista iso a chuan amarwal ve kaming kai thavin van hmuna te ama hne na min chhut tir ta a chuti chuan hun lo na thleng tura te chuan Krista iso a hian kan chunga ngil nein a khongai na nga na sat zia chu a entir theyang rin na awanga khongai na chandam in ni nangma ni tho chwa ani lawa pathian thil pek ani thil ti awang ani lave chuti lo chuan mi in an chuang da ange thil chati atan Krista iso a chuan siama omin ama ko chhuak kan ni si a chu thil chati chu kan omna turin pathianin abwa sei lok ane
Krista apum khata siam chu wangin ma na nang ni ti sa a gentle ti sa a kota siam sertan anti ten sertan lau anti atu khati lai khan Krista lavin Israel ho khwale tuinen in missionin khovela hian be se na reng nei lo le pathian lova omin tiam na thuthlung laka te mi khwala in kha shereng ro tuna ero chuan Krista iswa a nangni ma na hlat taka te kha Krista thisen chuan ti nain in lo ta a ama chu kan in remna ani si a ani chuan in taina thil ti tura te thopek dan chu ati sa ati bovin pol ni te chu pum khata asiama ankar pindan na bang chu ati chima chuti chuan ama chuan pahni te chu mishing thar pum khata siamin in remna asiam theanga crossara taksa pum khata pahni te chu pathian nen a in rem tir the bokang chumi cross chuan in taina chu ati hluma wangin tin alo kalin nangni hlat taka thin te hnena remna chanchin cha ashil chowa nai taka thin te hnena po remna chanchin cha ashil boka ama zaran tharau mun khata pa hnena lu theina kan nei ve ve ani chuti chuan tuna mi khwale mi chamai in ni to lova mi thiang hlim te nen chuan twal khatle pathian chungte en ni ta zok ani Krista iswa nge chu akila lungpoimo berni in tir ko tele zol nei te lungphum chunga sak en ni a ama a chuan lungrem sang cheute rem taka chuk to in lalpa a chuan biak in thiang hlima a changzel china nangni po ama chuan tharawa pathian omna tora rem khom in ni FSC bungthum gentle te hena pola rombolna chuwang chuan ke pola nangni gentle te awanga Krista iswa mitang hian nangni tan pathian khonga enkolna hna mi pekha in lo shato chokanga khatia thuruk chu shiat tirna a shiat tira ka kha ma na toite a ka ziak ang thu kha khamia wang khan in chiarin Krista thuruk ka shia zia hi in shitheyang chu tun laia atir ko thiang hlim tele azol nei thiang hlim te hena tharau shiat tira a ta ang hian tun malam khan mishing fa te hena shiat tirin a ngai lo chu hei hi ani chanchin cha awang hian Krista iswa chuan gentle te hi rolwa puite taksa peng puite thutiam don puite anni hi athil ti theina tho zia anga athona pek pathian khongai na chu mi pek ang zia zelin chu chanchin charong bol tu a siam kane gentle te hena Krista ho sakna chui chwa rual lo te chanchin shil tur le thuru chatuan achanga pathian engkim siam tu a in thupa enkol na chu enge ni ti mi song entir turin ke mi thiang hlim zong ate ber aya te zok ne na hian chu khongai na chu pek ani chuti chuan kanlel pa Krista iswa a ti atum achatuan remruat ang zelin tunlaya van hmuna te khian lalna le thone na te hne na chuan pathian fin na tin reng kaushan ho awangin shiatirin a theyang chu Krista iswa kan rin awang chuan ama ve ka chuan nel na le ngam takalu theina kan nei chuti chuan nangmani wanga ka shom tuarna te awang hian beidong lo turin ka nge na chung te chu in ro puina ane Krista mangai na chuwang chuan Krista chu rin na awanga in thinlunga a chen theinan aro puina nga zia ang zelin atharau zara mishing chung nunglama chuan thilti theina ti chakin a tir theina tur chau in pa lele wana chung ko tin reng ming choi chana ma a chuan ka ching china chudi chuan pathian fam kim na tin reng tuka ti kha in theinan nangni mangai na azung kai le nga chan ne omin mithiang hlim zong nen chuan azaw ziate a sei ziate a san ziate a thuk ziate shiat chian theina le Krista mangai na shiat phak lo shiat theina in nei theyang ti chuan ke ma ni a thok chin thil ti theina ang zelin kan dil le kan ngei twa zong aya nasazok ti theitu hne na nge chuan chatuanin chuan zong thlengin kau shana le Krista iswa chuan ropuina omro se amen lalpan athuthiang hlim kan zata mal min som sak cheu sela voinile gen lalpa tharau thiang hlim chuan ompuin mal som cheu ro se amen